Min bû evîna te, tenê ez bûm hezkiriyê te. Bêwefayî ka soza te, min xêr nedît ji evîna te. Ne kul û derdê te, ne naz û xemê te, ne nas nakşîne. Ne tasek ji ava te, ne nanek ji destê te, wela ez naxwazim. Ne kul û derdê te, ne naz û xemê te, ne nas nakşîne. Ne tasek ji ava te û ne nanek ji destê te, Xwedê ez naxwazim. Hêvîdarê bi kuzava kerem kene ji bo qetkirina gêkê çav. Silavek navê Ezedê Şêxwerzî ji bo çavê Mamê Zava Xêrî Şêxêrî û malbata wî ji bo teva mêvana gelek spas. Hêvîdarê şîr hazir e. Tamam, dê xelatê wî jî bidenê, da ew jî şîrî destê we ket. Keçik dîbû li balîka, zarim dîbû li balîka. Eniya gewher, eniya zêra, koçkê eniyê bin şoqêra. Keçik dîbû li balîka. Zavayê delal ne vê derê ne vê derê hêdî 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 hêdî. Ma gov reşîne bes ne wisa be. Kêşim hela û halê min îna bi şev û roja û hela û qîr û hewar Wa çavê te wez kuştî me û dextor li Elmanya nîne Ez dost û hevalê te me mal xirabê tu li min arê Wa çavê te wez kuştî me dextor li Elmanya nîne Ez dost û hevalê te me mal xirabê tu li min arê Hey! û çavê nêçîrê mêrelan Her salê Diyarî ji bo çavê Şeyh Hesen her salê ji bo diyarê delal her bijî Hop! Lebatkî بكيف وعشق على وكلها قشبو بشتنت ناس كير حلا أسبرن خوشبو دردتك رانا وحلا قد يد لمي بيتو دخانة وحلا جبر زلو رجبو إدارة من بيتنا بك واجمر بجوي شوامي من جو أسناسي كيتما من دل تزقلق دربو إدارة من بيتنا بك واجمر بجوي شوامي من جو أسناسي كيتما من دل تزقلق دربو الله الله Hey! الله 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 Hayatan bete tuneye Le coza le coza Dilim canim li gelbeye Çavreşa min coza Her du çave reşi belege Le coza le coza Ruhu canim puan beye Çavreşa min coza Allah Allah Hey! Xezûrê min ey lê coza lê coza Kes wek milkin yê tê Çav reşan coza Dayka te xezûa bibê lê coza lê coza Hema çi dibê bila bibê Çav reşan coza Allah Allah. Hey. Allah. Bizim. Doktor jimin pir siyav derdu eşate Çiyav doktor jimin pir siyav derdu eşate Çiyav min gote dil teşe doktor Min go dil teşe doktor vay Doktor jimin pir siyav derdu eşate Çiyav doktor jimin pir siyav derdu eşate Çiyav min gote dil teşe doktor Min go dil teşe doktor vay أسعد وشابي سعدي صابي من أسعد درالي تكي سعدي هر صابر بجي شيخ جدي اشبو خطرة بوكو صابا اشبو خطرة دلقش هاري صابي ايكي جندي بجي اشبو خلقي فورساين همي ايكي كا خير بي يلا شباب. شلاي اسعد اشبو بلا مالا شيخ جندي اشبو مال بطا صباي اشبو شابين خيري خيري جندي اشبو بري خود القش اشبو شيخين خاتوني اشبو شابين طارق الشيخاني هيجي ردياني مظبوط اسعد اشبو مال بطا شيخين خاتوني نابي كيكي جندي مال بطا بي سلام الريس شيخين خاتوني همه يلا سباس. اجبو مالا قريبين خو بنا مالا شيخ نرمو سلاو الريس. حسن السويلي بوشابي حسن السويلي بخير بيت نابيك كاسعد هرصابي ندلو گرچک دنه چوکم آگرکه دنه ندلو گرچک دنه چوکم آگرکه دنه کزر شیده شدختور کزر شیده شدختور وای ندلو گرچک دنه چوکم آگرکه دنه ندلو گرچک دنه چوکم آگرکه دنه کزر شیده شدختور کزر شیده شدختور وای هبدارين مالا داودي ديجن بلا تحيات بس بن ارجع يس أما تحية داليا أسعدي هنا. جبو. bo kirîbê xwe Şêx Hesen ji Swîdê û Nezarî ji bo dayî babên Hesen û mala Şêx Nermo silav û rêz her bi xêr bên. Kekê Hesen û malbata wî bi xêr bên ji Swîdê ser çava. Bê bira ser vê taliyê dawetek soranî bide bişîna şeva mînê xweş. Soranî du ra çûbî erebî jî ser çavan. Ji bo birayê xwe Xredî dilgeş Es'ed ser çava dê. Şeva mînê xweş gelî mêvana û daweta we 1000 car ser xêrê pîroz û mimbarek bit. Hola Şêx Babikê dilana hola cindî hola. Vay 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 vay. Lê Es'ed keyfî silavên Es'ed û tew dibêjte te daweta te ser xêrê. Min dûre û ji dûrî herdûk min dûre hey wey zare can bê dil zare. Min dûrim û ji dûrî herdûk min dûre hey wey zare can bê dil zare. Avê tu zanî em bo yek mecbûrî hey wey zare can bê dil zare. Avê tu zanî em lo yek mecbûrî hey wey zare can bê dil zare. Hop! Allah Allah. Bi kekê Şamil Nadir Ebû Xezale ji bo xetira malbata Şêxa û kirîbên xwên delal. Silav û rêz û hurmet ji bo keyfî û narîna wî. Spasî ji bo kekê Şamil Nadir Ebû Xezala xêr be. Dîwarên gulab çînin, ha gulê ha gulê ha gulamê. Avê hewda li peşînê, şengê şoxê malamê. Dîwarên gulab çînin, ha gulê ha gulê ha gulamê. Avê hewda li peşînê, şengê şoxê malamê. Şêra kesere, şengê şoxê. Dey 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 hola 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 bijî. Ji bo çavên Şêx Seydo û Remezan û Luqman. Tariq Şeyxanê her saxî Es'ad gelek spas. 100 euro diyarî her bijî. Bi xêr be gelê mêvana her sax be.